आगे का काम होगा hamaria leo wafala jasi kwa hiyo ni jasi aya nango ditega sabage pa muganao na kulishika dashitika njiani jasi kana kitasiani mugana tuwasi osa dandaula osa opa osa shidamanta tie ni ferizibanga zatu za jirungamo Oma mpini akakaka awa akutitosa sawa tikangwamba kubweza fire ikalangozi ndikwabwino tipatsane ulemu mwaona my friend amene avulalira mukanakhala kuti munakaona nzomvetsa chisoni ineyo ngati munthu mmodzi odziwa bwino katswiri wakafukufuku amene anapanga zimene zijazo ndampeza kale ndipo musadandaule ndampeza kale tiyeni tisakadandaule kwina kulikonse tingokhala pa 17 anthu amenewo atasekeredwa ndipo mukupangani kodi anthu amenewo atasekeredwa kandi wa polisi kayani wa chani atasekeredwa ifo sana tsate malamulo ineyo malamulo ndimadziwa ifi nizokutetezerani ineyo ndili nazo pamene ndili pano zimene ndavalazi nzokutetezerani kuti mukunatizeni yani sindingamamva kutentha ineyo mkhupimu kumva kutentha ndikudziwa kuda kuti sindikutetezani palibe zimenezo ndipo ndikukutsimikizirani palibe chimene chingakuchitikireni tiyeni tigwire ntchito talemekeze a UTM talemekeze a DPP talemekeze a MCP koma tikuti akatiyamba ikhalangozi kulemekezana tilemekezane sinkhani yabwino ya my friend amene sakhalira mpaka na akapezeke munthu kugona mchipatala chifukwa chongonena kuti tikudikirira vice president kodi iwowo mbuyomu samapanga matemo ine ndili ku State House anthu amachoka pano mpaka na kudzafika pa main gate ya State House so lero sikulakwika kuti inu mukamuteteze vice president ndimankhula mawu enough is enough tiyeni tipatsane ulemu dziko lili latonse
ndisaopyezane aliyense ali ntchito yake amene akufuna kuopyeza nzake akayambe ndale ndatipeza ifeyo kunoko. Ineyo ntchito yanga ndi yausitikali, ndi usitikaliwo ndinaona kuti iyayi ndiusiye ndikayambe ndale, ndenama ndazisiya ndabwera ku ndale. So pasakhale kulowerera pakati pa usitikali ndi ndale, ndi zinthu ziwiri zosiyana. Ndisaopyezedwe ndikudziwa mwatopa, koma ndikutsimikiza palibe chimene chingakuchitikireni. Nthawi imene zimachitika zimene zijaine kuti kulibe. Ndaoneka lero ine kunalibe abwampini ena akakhakha adukanipanga ataki pa Shoprite, ndinu ana mwachepa kumene muli kugani. Tsiku lina ndisabwezera, ndipo ndikunena chilungamo ndisabwezera ngati simuzandipeza bwino. Ngati ndalakwa ndiyitaneni ku polisiko ndipo ndibwera. Ngati ndalakwa nditengereni ku koti, noti kundipanga ataki pa njira. Ndisabwezera ngati mudzafuse kupezeka kuti mufuna kundipanga ataki. Mukadzabwera ndi chilolezo cha ku koti ndisavomereza kuti okay, koti yanena kuti ine ndikaonekere pakuti. Noti kubwera mwachibwana mopanda kupanda chipepala cha ku koti chokuti munthu uyuyu tufuna timmange. Warrant of arrest. Zachibwana zimenezo ndichenjezeretu. Pobwera kwa ine aliyense amene afuna manga ine abwera zanimange koma abwera ndi warrant of arrest. Noti kungobwera mapazi poto. Tiyamba napo mwenepo. Nakutisirine ni madana nazo. Thank you. Inu musajoke anthu nonse musajoke. Akulankhula nabwerera pasewa pabweraso. Kupita kuti nangiriya. Musajoke akulankhula nala.